backup puleaina. O le a sou lagona i le meaalofa a Niu Sila aemaise foi le talia mai o le faatalaula a Samoa e toe aumai le tatou sitiseni lea na i latou sa fananau i vaitau tonu ia e pei ona i ai lenei faamanuiaga. Ia le Atua, a. Ina ua ou faalogologo i le faasalalauga, e ofo lava lota loto, a. E vivii ae lou loto i le Atua, a. Faafetai foi lou loto i le Atua i nei avanoa. Le tio fai mai le Tusi Paia, o manatu o le tagata, e le o manatu ia o le Atua. O mea sa tatou le iloa, a, ae faailoa e le Atua, le tio fai mai le upu o le Tusi Paia, o le Atua matautia, a. O lea e faafetai i lou loto, faafetai foi i le uso mo lenei avanoa taua ua mafai ona ou talanoa atu ai i luga o lenei mea, a. O se taimi muamua foi lea ua ou talanoa ai faapea, a o faalogologo mai foi nai ou matua taitai i atunuu e mamao. Ia e maligi lava loimata ona o le faafetai o le loto i le Atua, a, i se avanoa taua e le aumaua, e le tofu maua foi e ni matua. Ae ou te faafetai lava lou au loto i le Atua ona o lenei taimi ua maua mai e au. Ua leai le tama o le aiga, leai matua na ou fanau mai ai i le lalolagi nei, tulou, ae ua na o au ma le fanau. Pei o le mea lea e maligi ai lava loimata, a. Faafetai lou Atua matautia, o le Atua fai vavega, a. O vavega ia o le Atua, a, ua mafai ai ma faa, o lea ua ou sau e faamaonia au i le taimi na ou maua mai ai ma le taimi o lea o le a faataunuu ai lenei polokalame. Faafetai foi i le Malo, a, faafetai i ona taitai i le matagofie o nei avanoa. Ia te au ia e le aumaua, e le tofu maua foi i ni tagata. Ae faafetai lou loto ia te au a ia, ia o ai oi sili, o lea ua, a, meaalofa tāua, o lea o le a o ai si o nai o tatou matua, ia aemaise foi si o taita tagata vaivai ma faatauvaa. O le a le tausaga na soifua mai ai? A, na ou fanau mai i ou matua i le aso 22 o Oketopa, 1947. O lea la na atoa nei le ia Oketopa i le aso 22, lou 77 tausaga. O le a la sau lagona i ai, aua o lea e, o le tuutuuga e entitle na o outou ia e fananau i le va lea, ae le aofia ai a outou fanau. Ia, o le a sou lagona i ai i le tulaga lea? O lou lava lagona e faafetai i le Atua, e i ai le taimi a le Atua. A, e, e tatou te faia mea uma na tatou faatuatua i le Atua. Lea ua oo matua, a o fea la a nonofo ai fanau? E i ai le taimi a le Atua e avanoa ai ma fanau. A, tatalo lava au ia i le Atua. A. O le tulaga foi lele i lou aiga i inei, o lea ua i fafo uma lau fanau pe ia na o nisi? Na o le toatasi la ua i, la ua i atunuu e mamao. Ua foi mai isi, ae toatasi lava la ua i ai nei i o. O lea la, ma le aiga ma le fanau. O lea la ua e oo mai nei e faatumu lau pepa faatumu o le sao lea? Ioe, o lea ua i ou lima au pepa i lau alu e faatumu. Ia, o le a e malaga la e te nofo i Niu Sila pe te nofo pea i inei? E, a, a fai mai lava le Malo, e o pea taitolu masina ma toe omai. O le mea lena lea ou te manaomia leaga o le toatele o lau fanau lea i inei. Na fai lava lau tala i lau fanau, ou te le fia alu, leaga o la, o au alu lava o ai a vaai lava lau fanau ma a latou fanau. Ia ae fai mai, se o fanau ou te alu, leaga aua ne i misia faamanuiaga a le Atua. A, leaga o le mea lea tatou te tepa taulai ai, a, o avanoa e le aumaua, a. Faafetai foi i le tou tatalo. Ae a? Ua a leai le ta, leaga la e fai mai le Tusi Paia, ua na o le tatalo ma le anapogi, faitau le Tusi Paia, tali le Atua, tali faaliali lava le Atua. A la lea ua i ai le mea ia. E moni lava lea e le i avea ia, a, a lea ua i ou lima pepa. E te faafetai ai la le Malo o Niu Sila. Ia faafetai foi i si Malo latou i le toe aapa mai, a, o lea e maua ai avanoa e o atu ma toe omai. A, ia o ai e si o tatou Malo, a, faafetai ai i taitai ma, a, Kapeneta mo le latou foi taimi, a, ia, ia. Malo lava i lau Afioga, faafetai lava.